seo luas litrach level a hían. Mollamud go láidir clachtú a dhéanú roimh ré na gotaí leathna. Bhealach maith agus spríúil le seo a dhéanú na gáil siar órán na ngotaí leathna www.maradeirtha.ie. Nis mar sin rud atá le déanú ná foclaí a dhéanú tá rá ocail déag féidir a dhéanú na chláir agus déanann tú iad leis na PC baga, na fuamaní baga iad sin agus chéad duine a mé rá ocail déag den acu a bhrúas an chluthe. Ok, cuiníoirí? Le sin Katie? Fold. Cuineoirt? Rose. Maithú? Cuineoirí? Lawn. Loss. Tour. Sus. More. Dawn. Bus. Tom. Cad é sin chur in Aberta? Oh no, Níl sad. Níl le ocail cin Tom é, ní bheith mar sin mar bheith tíh ag fleiscín beag agat nach meach. Mód. Cad é mód? So níl tam go díreach. Ok. Ní an focail rospaí agan ach is dóigh gur mód gur focail é carca leor sa mata beidir nuair le héad ach se ceann ar bálína. Sup. Sup, cad é sup, Róisín? Úsáidn tú leidach ó. Maithú, amha, agus sup féir a thuaithe do ráhain nó de Nár. Nár, má cailín. Bac. Bac, cad é sin? Má baclam. Má baclam, má cailín. Rún. Oh, amha, now, litrí tú just abad na fuamaní, chuir le chéile na fuamaní. R. O. Ní seabar an focail omlán? Rún. Ok, so rón. Rún. Ach, hart an seo deirseib? Rún. Rún. Ach, catú litrú mar sin héin mar rón, má cailín. An rón, a vín sa bhairge. Roll. Má cailín, cin sort rud a sin? Tá roll ad. Sa drama na bhid. Cin ráma, má cailín. Fós. Cúpla cheann fácaí. Bhín focail, Caitríona? No. Ai, be go méid go bé. Gos fáin foclóir. SOC, ba chur síos a go bheici tú. Gos fáin foclóir. Ní tá Róisíne scríú. Lube. Lúb, cad é sin? Má lube an tú a hís. Má cailín, sin ag go dtíreach. Ná lúba.